K'axix talel xa jun xan semana, ja' jun semana te mach'a bayel wokolijik te jlumaltike, wokolij ta nojel ta ja', bayel mach'a mul ta ja' te yal ana, laj te sbiluk, k'ux obol sbajik y teme ay la atajik ta ilele, amados hermanos, ya x-ok'otik yu'un te k'alal ya kiltik o k'alal ya jokin jbajtik sok te, o ya xk'ojotik ta sna te mach'a ayik ta wokolil mulul ta ajch'al te sbilukike, y te jo'otike wokol yal Dios yu'un. Ja' yu'un ya kalbetik wokol Dios yu'un, amado hermano. Te anaje ma ba la yich' pikel ta skuenta sk'uxul yo'tan te Diose. Teme ay mach'a pikbot te sna te yu'un k'ax te nojel ja'e, jalbeya wokol Dios yu'un, Dios a sna' bi yu'un te la spas permitir te la awich' pikbeyel te anaje. Amén. Por esta semana estuvimos viendo, amados hermanos, de muchos desastres natural, vimos algunas inundaciones en algunos barrios, y nosotros los que estamos, creo que la mayoría estamos bien, gloria sea al Señor por ello, pero si usted es uno de los que fue afectado, también dele gracias a Dios, porque Él sabe el por qué permitió que tu casita fuera tocado, que tu casita fuera también, pasó esa cosa. Pero Dios tiene todo bajo control. Lo único que le pedimos es que no pierda usted la confianza en Dios. Dios es bueno. Amén. Lek yo'tan te Diose, kermanotak. Y ay banti k'axotkotik te k'alal yorajil a te ayik ta albergue, hermanos. Yan ta ilel a. Ya jmel ko'tantik yu'un, ya snik' sba ko'tantik yu'un k'alal ya kiltike, pero Diosuk ya xkoltayotik yu'un jiche, kermanotak. Pero ja' sakube k'inal ini ya jnoptik bahel sk'op Dios. Ay bi k'an kal ta skuenta aviso, pero ay yotikix ta línea, ja' yu'un ta yan buelta ya kaltik. Ya me jchajpan jbajtik, melel yak me ta lajel te ja'bil, ya to xk'opojotik ta patil, amados hermanos, melel ma ba ya jpastikix wan te k'in ta banti nun ta fuera, li' ya jpastikix ta yutil te na. Pero ya me jchajpan jbajtik, ya xk'opojotik ta después de atrás de cámara, xchi. Entonces, hermanos, ya kiltik bahel te sk'op Dios te la sk'ases ta kaxlan k'op te jpastortik, amado hermano, wojchajey talel, ja' te ay binti ya xjinotik como persona, ya xjinotik como na, ay te bin ya xjinawan, amado hermano, te ma ba ya jna'tik teme ochemix ta yutil jnajtike, sino que hasta que Dios ya sk'oponotik, hasta que ya sk'oponotik ta skuenta te sch'ul sk'op te Diose. Ja' yu'un jich, amado hermano, ya me jts'ejan jchikintik ta ya'iyel, Diosuk ma skoltayotik ta sna'beyel skuentahil te temae, ja' te la ya'be sbijil in te jalwanej yu'un Dios, ja' te xch'uch' te ay ta na, te xchie. Wokol yakon ta sna'el, ta sjojk'oyel bin ut'il ya kaltik ta tseltal te ranas, te xchie. Bin xchi ta tseltal te ranas. Ja' wan te xch'uch'e, como te ja' te sapoe, ja' te pokok, te xchion ta tseltale. Entonces ya kiltik bahel, amado hermano, te bila te ya yal ay la xch'uch' ta yutil na. Entonces ya kiltik bahel ta skuenta sjun Dios, amado hermano, te bin a te ch'uch'e, o bin yilel, o bin ut'il ya yak' sba ta ilel ta yutil jnajtik, ta jkuxlejaltik te xch'uch'. Pero ya kiltik, amado hermano, primeramente banti wan najinem te xch'uch'e. Banti ya xnajin, banti ya x'ayin te xch'uch'. Ja' ya sle te pampam ja' teme jich yak awalike, ya sle te pantano, te xchie. Ja' ya sle te banti ma ba ya x-okin te ja'e, te ya yak' sba a, ya smulan tey a, ya way ya xlok' ta aw o ya xlok' ta wijilel ta yutil te pampam ja' te xch'uch'e. Pero bin a te ya kiltik ejuk, amado hermano, bin yilel te pampam ja' te banti najinem te xch'uch'e. Ja' te ya kiltik, amado hermano, te pampam ja'e, ja' te banti ma x-okij, te xchi. Y teme pamal chi'oxeb k'ajk'al, semanas o bayel tiempo pamal te ja' te ma ba ya x-okin, ya xbojlob, ya xbilub y ya xtujub, te xchie. Pero te xch'uch'e tey la ya smulan a te ya xnajine. Entonces, amado hermano, te la ana'ix te xch'uch'e, ja' te awil te xlut'lon ta wijlel. Te ya xnajin ta banti pampam ja'. Y te pampam ja'e ja' te banti ma x-okine. Y te k'alal ma x-okine ya xbojlob y ya xtujub y x-ayin yik'. Ma xkujch ta aybeyel te yik'e, ma xtujun te ja'e. Pero entonces la me ka'iytikix abi, pero ya kiltik te bin ya yal sk'op Dios ta banti Éxodo capítulo 12, verso 13. Jich ya yal te sk'op te Diose, kermanotak. Te jich ja' te ch'ich' ja' seña awu'unik ya xk'oht ta anajik, xchi. Te banti ayexe, te k'alal ya kil te ch'ich' ya xk'axon bahel ta banti ayex, ma ba ya staj te castigo skuenta lajel te k'alal ya jkejchentes te sk'inal Egipto, te xchie. Te Diose la ya'be sna' te pueblo yu'un ta jich tiempo, jich la yal te ch'ich'e, xchi. Ja' me seña ya awu'unik ya xk'oht ta anajik, xchi. Te bantik ayexe, te banti ay jch'uunjeletike, xchi. Te banti ay jch'uun jeletike ya yalbotik te sk'op te Diose, ay la jun seña jalbot ya spasik yu'un te Diose. Pero ya kiltik, amado hermano, te enseñanza, amado hermano, te ya la stsakbeyik te sch'ich' te jun tumin chij te la yal te Kajwaltik te jich ya yich' pasele. Ya la sch'ambeyik te sch'ich'el te ala chije, ya la sbek'beyik a te ta sti'il te snaje. Teme como ay puerta li' lom fácil ta pasel, ya la ya'beyik ta banti ya xjajch ta jun lado, ya xk'ax ta sjol te puerta, ya xkoj ta yan lado. Pero te ya kiltik laje, amado hermano, bin ya xtuhun a te ch'ich' te ya yich' a'beyel te ti'najile. Ja' ya yal te bit'il ja' la jun seña te bin ut'il te na, te mach'a najinem a te ta naje, ja' sch'unej Dios. Ja' te ya yich' ta muk' te Diose te xchihe. Pero como la yal te k'alal ya kil ya te ch'ich' ya xk'axon bahel ta banti ayex, ma ba ya stajat castigo, xchi. Entonces la yal te Diose, ay la ya xtal jun castigo te xchihe. Ay la ya yak' talel wokol ta stojol te lum ta sk'axon, ta skuenta te sk'axon k'ope te xchihe. Pero ta spisil te na te marcado ayix te ay señahile, ma ba ya xtajot yu'un te wokol te ya xtale. Pero la jkalbetik sk'oblal te naxe, amado hermano, te xch'uch'e te ya yal ta sk'op Diose, ja' jun plaga te xchihe. Ja' jun chopol espíritu te xch'uch' te ya kalbel te sk'op te Diose. Pero ya yal te li'e, te k'alal ya kil te ch'ich' ya xk'axon bahel ta banti ayex, ma ba ya stajat te castigo skuenta lajel te k'alal ya kejchentes te sk'inal Egipto, xchi te sk'op te Diose. Ta kiltik, amado hermano, bueno es Dios. Bueno es Dios, amado hermano, porque ya sna' te k'alal ay binti ya xtal ta stojol te pajm lume, ya la yak' xchajpan sba te pueblo yu'une, yu'un ma ba ya xwokolij a te xchi. Jich nix te bit'il nok'o yalbel ta ora ini, amado hermano. Dios sna'ojix te bin ora ya xtal yik' bahel te pueblo yu'une, nok'ol ta k'op te xchi. ¿Cuántos sabemos que Cristo viene pronto? Y nos está hablando, amado hermano. ¿Por qué? Nos quiere prever, amado hermano, para que estemos listos el día que venga te xchi. El día que ya xk'oht ta pasel te venida yu'une, chapalukotike xa. Jich la ya'be sna' te pueblo yu'un ta jich tiempoe, amado hermano. Ma ba ya stajat te castigo skuenta lajel te k'alal ya jkejchentes te sk'inal te Egiptoe te xchi. Ya xk'axon ta yan versículo ta ora nax, amado hermano, jich ya yal. Ja' yu'un, xchi te Jehová, la yalbe te Moisés: Ochan ta stojol te faraón, jalbeya, xchi. Jich la yal te Jehová: Ak'a bahel te pueblo ku'un, yu'un ya xbaht xch'uuntayonik, xchi. Teme ma xawak' lok'el, ya kak' talel xch'uch'etik, xchi. Awil jich nix a te xch'uch'e, te tut ranae ja' te xch'uch'e. Xch'uch'etik skuenta castigo ta spajmal te k'inale, te ak'inale, xchi sk'oblal. Te jun muk'ul ajwalile, amado hermano, ta jich tiempo te ja' sbijil faraón, ayik'oj ta mosojinel te pueblo yu'un te Diose. Ja' muk'ul ajwalil te pisil yik'oj te ach'ix kerem me'el mamal ochem ta mosojil yu'un, ja' yak' ta a'tel k'ajk'al ajk'abal, mayuk yorel wan te ya skux yo'tanike. Ay wan ya xwe'ik, ay wan ma xwe'ik, pero ya yal te sk'op te Diose, la sta yorajil te Diose, la yil y la stikun talel te jalwanej yu'une. Bajan jalbeya te mamal muk'ul ajwalile, xchi sk'oblal. Jalbeya teme ma ba ya yak' lok'uk te pueblo ku'une, xchi, entonces ya me jtikunbe talel wokol ta stojol te xchi. Porque jich ya yal teme ma xawak' lok'el ya kak' talel xch'uch'etik skuenta castigo, xchi. Ya me xtal xch'uch' ta atojol ja'at faraón sok te ak'inal teme ma yak alok'es bahel te pueblo yu'un te Diose, xchi sk'oblal. Pero ya ana'ojik, amado hermano, te mamal faraón ma la yak' lok'uk te pueblo yu'un te Diose. ¿Bi yu'un? Porque ay propósito yu'un, amado hermano. Pero ya kiltik te sk'op te Diose, amado hermano, ya kiltik te ay ya x-och xch'uch' ta yutil jnajtike ta skuenta ch'in nitbeyej jchikintik. La me awa'iyix te xch'uch' te ya x-och ta yutil te anaje, te xch'uch' te ya x-och ta jkuxlejaltike, amado hermano, skuenta me nitbeyej jchikintik. Pero ma me ja'uk te xlut'lon ya xtal te ala xch'uch' te ya awil ya xwil ochet ta yutil anaj, ay wan ya x-och te bit'il stiempoil ja'al, ay bayel ya x-och te ala ch'in xch'uch'e. Ay bal ya luchik lok'el ta pala, ya luch ta tek'el teme xlut'lon ta yutil anaje. Ya xi'tik yilel. Pero ma me ja'uk sk'oblal te way, amado, ta ora in ta stiempoil espiritual ya kaltikix, porque te ta stiempoil faraón ja' bu sk'il lok'el talel te xch'uch' chiknaj ta ilel. Pero ta ora ini, amado hermano, ma ja'ukix te xch'uch' te ya xwil ochel ta yutil ta anaje, o te ya xwil te ya stejk'an sba ta abak'etale, ma ja'ukix. Ya kiltik bahel, Dios skoltayotik, amado hermano. Ya kiltik jich ya yal ta sjun Apocalipsis capítulo 16, verso 13 k'alal ta 14 te xchije. Ya kiltik bin ya yal te sk'op te Diose, kermanotak, jich ya yal. Ta sjun Apocalipsis 13:14. La jkil, xchi. Lok' ta ye te dragón, ta ye te chambalam te xiweltik sba sok te ya', sok te ye te lotil jalwanej oxeb bol pukujetik slejik, sjelik ta xch'uch', xchi. Ay awa'iy, amado hermano. La jkil, xchi. Lok' ta ye te dragón, ta ye te chambalam te xiweltik sba, sok ta ye te lotil jalwanej oxeb bol pukujetik, xchi. Sjelik ta xch'uch', xchi te way ya yal te sk'op Diose. Ja'ik espiritujetik yu'un pukujetik te ya spasik señailetik sok ya xbajtik ta stojol te ajwaliletik te ayik ta swojlol balumilal yu'un ya stsobik ta guerra ta yorail te muk' sk'ajk'alel yu'un Dios te spisil ya xju' yu'une, te xchie. Awa'iy, amado hermano, te jlotil, perdón, te jlotil jalwanejetike, te xchie, ya la ay la bin ya xlok' ta ye, xchi. Bin a te lok' ta ye te jlotil jalwanejetike, te xchie? Ja' laj te xch'uch', sjelik laj ta xch'uch', xchi. Jich te bit'il xch'uch'e ya xlok' ta ye te jlotil jalwanejetike, xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Bin nok'o yak'bey jna'tik abi, amado hermano, te ya me xjajch te wokol ta stojol te pueblo, te iglesia yu'une, amado hermano. Ya me xjajch, amado hermano, te wokole. Ya me xtal te lo'loyele, sjelik laj me ta ch'uch', ma ba ya kwil te ya xwij lok'el te ala xch'uch'e. Pero, amado hermano, ya sk'an ya jtsaj ta jbajtik te bin ut'il ya xtal te wokol ta jtojoltike, kermanotak. Porque la me awa'iy te xch'uch'e ja' te espíritus inmundos, te xchie. Te xch'uch'e ja' te jun demonios, te xchie. Entonces, kermanotak, ma ba ya xtal ya awilix físicamente te ala xch'uch' ya xwijle, porque ayix ta skuenta espíritu, te xchie. Pero la me awa'iy te xch'uch'e ja' jun espíritu te chopole. Te banti ya xnajin te pampam, te banti ya xnajin te xch'uch'e ja' te pampam ja' te ya xyich' yik'e, te xchie. Entonces teme ta skuenta ix espíritu ya xk'opojotike, amado hermano, ya me sk'an ya jtsaj ta jbajtik abi, kermanotak, te jo'otik te ayotikix ta stojol te Diose, te manchuk me ya xpajmajotik jich te bit'il ja'e. Te manchuk me ya xlaj sbujts' ko'tantik ta slejel, ta spasel te ya'tel te Diose, amado hermano. Porque, amado hermano, ja'ukotik me jk'oblaltik te jun ja' te ya x-okin, te bit'il ch'in lok'ib ja' yilel te buen t'ujbil te xch'ololet ya xkoj bajele. Como teme jo' jk'oblaltik, amado hermano, te pampam ja' te ma ba ya x-okijix, ya me xtujub, amado hermano. Y teme tujube, teme ya xnajinat te xch'uch'e y ja' te chopol espíritu yak yalbel te sk'op te Diose. Y entonces, kermanotak, bin ya sk'an ya jpastik? Te ora ini tiempoil to ayotik te ya jpasbatik ch'in examinar, kermanotak. Ma ja'uk ya kiltik te yane, ma ja'uk ya kiltik te mach'a joktik ta naj, ta jujtsajele o ta najkajele. Ma ja'uk ya kiltik te jvecinotike, sino que ja' te ya kil jbajtik. Bin ut'il ayotik ta ora ini, kermanotak? Ma bal ayuk ochemix ta yutil jnajtik te ala xch'uch'e, kermanotak? Porque nada ma awa'iy te xch'uch'e ya x-ayin ta pampam ja'. Teme ay lajemix sbujts' ko'tantik ta slejel te sk'op te Diose, kermanotak. Ay, teme ay ya kaltik, ay, ma ba xbonix ini. Ay atiempo, ma yu'un mayuk atiempo, pero ma jk'antik ya xtalotik. Es que ma wan ba xbon, yan to vuelta. Nada ma awa'iy, amado hermano, teme pamaj te ja'e ma x-okijix. Ya me xlok' yik', ya me xnajin te a te xch'uch'e. Ja' yu'un, kermanotak, jpastik fuerza. Jlejtik te sk'op te Diose. Yu'un ma me ja'uk jk'oblaltik a te pampam ja'e, sino que ja'ukat me ak'oblal, jo'okon me jk'oblal te ya x-okij te ja'e, te ma xbojlob te ja'e, te bujts'an ta uch'ele, kermanotak. Porque ya kiltik, amado hermano, ja' la jchopol espirituetik, xchi ya yalbotik ta sjun te bit'il ya yal li' ta Apocalipsis capítulo 16, 13 k'alal ta 14. Ja' ya spas representar chopol espirituetik te xch'uch'e. Ja' yu'un, hermanos, Diosuk ma skoltayotik jiche. Pero ya banti ya spas afectar te bin a te ya spas lan afectar te xch'uch'e, te xchije. Ya spas afectar ta yutil jnajtik, amado hermano. Ya spas afectar te banti ya xwayat te xch'uch'e, kermanotak. Ya spas afectar ta snaj te j-a'batetik yu'un Dios te xch'uch'e, te xchije. Ya spas afectar te pueblo yu'un Dios te xch'uch'e, te xchije. Pero teme jo'otik nix ya ka'betik lugare, amado hermano. Pero teme ja' ya jk'ambetik Dios yauk skoltayotik te manchuk ya x-och talel te xch'uch'e, porque la yal te Kajwaltik ya me kak' señail, xchi. Te ch'ich'e tujunaik me yu'un ya awa'beyik te sti'il te anajike, yu'un k'alal ya xtal te chopol espíritu ma me ba ya x-ochix ta atojolik, te xchie. Entonces ay solución yak yak'bel te Kajwaltike. La yal ya me xtal te bin ya xtale, pero te ja'exe ma ba ya awich'ik pikel, teme yak awich'ik te selloe, xchi te Kajwaltike. Nada más way, amado hermano, te seña te la yich' te puertae, ya kilbeltik te bit'il te pajal nix a ya xjajchat ta jun lado te apuertae, ya xkojat ta yan y ja' te letra ja' pajal sok te letra tau te xchi, ja' te ya bayel vuelta jnopojtikixe. Te sello de perfección te ka'yejtikixe, kermanotak. Pero bin ut'il ya jtajtik a me sello te ya kich'tike, amado hermano. Ja' te ya jpastik fuerzae, kermanotak. Te manchuk xchebetuk ko'tantik ta slejel te sk'op te Diose, te manchuk x-alet ko'tantik ta slejel te sk'op te Diose, sino que ak'a jpastik fuerza, amado hermano. Teme ay te jtiempotike o ka'beytik stiempoil, mejor dicho, talotik ta stojol te Diose. Ay wan te ya xmajkotik bael ta skuenta ka'teltik, pero Dios ya yil ban ayat, pero teme ayotik ta banti libre ayotik y ma ba ya xtalotike, y Dios me yak yilbelotik abi, kermanotak. Ya kiltik xan ta banti sjun Éxodo capítulo 8, ya xk'axotik bael ta ora nax ta sjun Éxodo capítulo 8, verso 3. Jich ya yal: Te muk'ul ja' ya xnoj ta xch'uch'etik te ya xmojik tal sok ya x-ochik ta anaj sok ta banti ya xwayat, xchi. Ya sna'ik te a'batetik sok te pueblo awu'un, ta hornojetik, xchi, sok ta swotz'ojibal pan awu'unik. Awaya, kermanotak. Banti ya x-och te xch'uch'e, banti ya spasotik afectar te xch'uch'e, kermanotak. Ja' te ya yal te ya la xtal ta muk'ul ja', ya xnoj te xch'uch'etik, ya la xmojik talel, xchi, y ya la x-ochik ta anaj, xchi. Awaya, amado hermano. Bin wan ut'il ya x-och te xch'uch' ta yutil jnaj ta ora ini, ma la jkalix te ta sjajchibale, ma'uk te xlut'lon nax tal te ya la xch'uch' ya xwil ochet ta yutil anaj, ma'uk. Ma'uk, amado hermano. Sino que te xch'uch'e ja' te yak yalel ta skuenta espíritu la jkaltikix, kermanotak. Ya yal te ya x-och y ya sjin te jnajtike. Ya slajinotik, kermanotak. Ya x-och talel te wokole. Ja' lek ma xbotikix te ya'iyel sk'op Dios, xchi me ya xjajch te jtujluk ta yutil naje y jichuk xchi'uk mek te yane. Ya xpamajotik o ya slaman sba te ja'e, ma x-okijinix ya'iyel te ja'e, amado hermano. Pero ya yal ya x-och ta anaj te xchie. Y ma ja'uk nax te wa'iy te ya x-och ta anaj, te awal anich'nabe ma sk'an nax talix ta ya'iyel sk'op Dios, te ta najelale ya xtal a, pe bin la spas. Yu'un la spaman sba te ja'e, yu'un ayinix yik' te ja'e, yu'un ochix talel te xch'uch'e, tey ay najinem xa te ta pampam ja'e, ja' te anajixe, kermanotak. Pero bin ut'il och talel ta skaj te jo'otik nix la jpas jbatik descuidar según te ya yal te sk'op te Diose. Porque ya yal te Diose ya ka'beyex aseñahilik, ya ka'beyex asellohilik, xchi. Yu'un me ma ba ya x-och a te wokole. Pero teme och te wokole, amado hermano, na'tik, kermanotak, te bin bayel sk'oblal ta ora ini, ja' teme och te xch'uch' ta yutil jnajtike. Teme ay awilix te bintik ay ta k'ohel ta pasel ta yutil te anaje, amada hermana, hermano, bin ya sk'an yak apas. Ja' te ya xtalotik scha'jol ta stojol te jtatik Diose te ya jpastik fuerza y ya jk'ambeytik te Diose: Koltayawon, Kajwal. Ak'a lok'uk bahel te xch'uch'e. Porque ma me jichuk te bit'il xch'uch' te yak awil o te ch'in sapo te aluch ta tek'ele, tey ma xtalix o ya awak' ta tenel ta la carroe. Ma me jichuk stukel, hermanos, porque espíritu me yakotik ta yilel ta ora ini, kermanotak. Teme ay bin laj awilix te ay ta k'ohel ta pasele, ma me ba ya xbat ju'uk awu'un schahpanel, spoxtayel ta skuenta awip, sino que ja' nax ta stojol te Diose. Porque ya kiltik ya yal te sk'op Diose, jich ya x-och ta anajik, xchi. Sok ta banti ya xwayat, xchi. Mach'a yak ta k'oponel ini, ja'ix te winik sok te ants, ja' te papa sok te smamae, ja' te mach'a nujpunemixe. Ya la me x-och bahel tey a te xch'uch'e. Bin ut'il ya xjinawan tey a te xch'uch' te banti ya xwayate. Ja' te ya sjinotik como parejae. Te xch'uch'e, kermanotak, lom bayel, lom como espíritu yak yalbel li', amado hermano, lom chopol. Ya sle manera bin ut'il ya x-och talel ta banti ya xwayotik. Te bin ut'il te ya xjinix yo'tan te winike, ya xjinix yo'tan te antse, ya xbohlob spensar te winike, te antse, como ja' ochix tey a te xch'uch'e. Pero ¿quién nos puede salvar, amado hermano? ¿Quién nos puede salvar? La yal te Dios en uno de los versículos: les pondré el sello, te xchie. Ay solución yu'un te jtatik Diose, amado hermano. Ja' te ya jlejbetik Kajwal. Puede ser que ay ranas ta jna, Kajwal, puede ser que ayix ranas ta jwayib. Pero Kajwal, ya jk'an te ja'ukat yak akoltayon te xchijotike. ¿Dónde podemos encontrar ayuda para que las ranas, amado hermano, en la casa, si ya hay, si alguna manifestación ya hay en casa, amado hermano? Ja' te ya jpas jbatik refugiar ta stojol te Diose. Solamente Dios ya xju' yu'un stukel. Porque de away espíritu. Ay a kaltik, no es con espada, xchi te ch'in k'ayoje. ¿Cómo dice eso? ¿Alguien se acuerda? No es con espada ni con ejército. ¿Cómo es? Mas con su Santo Espíritu. Ya les dije, perdónenme, hermanos, estuve en la radio y me traigo algunos cantos aquí. Ay un hermanos, melel ta sk'op Dios ya yal, ma ba ya xju' awu'un stsalel como ma ba ch'ich' bak'etuk, sino ja' espíritu te xchi. Ay yu'un nich ya yal, ya x-och ta ana y ya x-och ta awayib, xchi. Y ma ja'uk nax ya away ta snajik te j-a'batetik sok te pueblo awu'un te xchi, away ya xpajot euk, ya xtajot euk te j-a'batetik yu'un te Diose, te pueblo yu'un te Diose. Ya away ya la x-och ta horno, bin ya xju' ta pasel a te ta horno, amado hermano. La me awa'ix ta yutil ana ya sjinat como pareja. Ta yutil ana ya sjinat sok te awal anich'nabe. Ay ya xjajchix te pleito ta yutil jnatik, och ch'uch'. Ay te winike te antse ma sk'anix pikel yu'un te smamalale, bi yu'un, och ch'uch'. Pero mach'a la yak' permiso och te xch'uch'e, jo'otik nix, porque te Diose la yal, ay spoxil ya xju' ya ka'beyex te selloil awu'un yu'un, ma ba ya x-och a, xchi. Pero teme oche, bi yu'un, jo'otik nix. Pero te Diose lom lek yo'tan la jkaltikix, ya sk'an skoltayotik. Pero ya yal schajolil li', ya ma me ja'uk nax te anaje, ma me ja'uk nax te awayibe, sino que te xch'uch'e ya la x-och a te ta banti ya spas te horno o te ya jpastik te ala ch'in pan, porque te horno, amado hermano, te ya xpasot a te ch'in pane. Ya spasotik afectar ta banti, bin banti ya jpastik o ya jtajtik tal te jwe'el kuch'eltike, kermanotak. Sok ta swots'ojibal pan awu'unik te xchi. Ya spasotik afectar tey a te xch'uch'e, amado hermano. Pero bin ya sk'an ya jpastik abi, kermanotak, si teme Dios nok'o yalbe te xch'uch'e ya me sjinat ta ana, te ch'uch'e ya me sjinat ta awayib, te xch'uch'e ya me slajinbat te banti horno xchi, te banti ya yich' pasel te pane te xchi. Entonces, hermanos, ay bal banti la spasatix afectar te ja' te ma me xawal, ay hermano, ma'uk, ja'at nax apas analizar. ¿Cómo estás en tu casa? ¿Cómo estamos, hermano? Tú y Dios conoces lo que está pasando en tu casa. Pasa analizar teme ay ochix te xch'uch'e, ya jpas analizar te ku'un teme ay ochem xch'uch' ta jnaje. Pero vuelvo a lo mismo, no juzgues al otro, sino que este mensaje es personal para cada uno. Pasa analizar, examinar te anaje, pasa analizar y examinar te awayibe, pasa analizar y examinar ejuk, kermanotak, te horno te banti awots' te apane, bin ut'il ay. Teme ay binti tut medio raro ayixe, xch'uch'. Y bin ut'il ya xlaj te xch'uch'e. Jlejtik te Diose, kermanotak. Pastik xan fuerza, amado hermano. Ts'iktik xan jtebuk, kermanotak. Porque ya me xtalix te Diose. Nopol sta yorail te ya xtal te Kajwaltike. De verdad, hermano, nopol xtalix. Te escenario familia lo afectado ayix yu'un, pasotix afectar yu'un te balumilale. La jkalix te winike ya ayix wokol ta yutil familia. Te winike por su lado, te antse por su lado, te alnich'ane por su lado, jatalix, pasbilix dividir te familiae. Bi yu'un? La yal te sk'op te Dios, te escenario familia ja' jun señail te nopol xtalix te Cristoe. Te alnich'ane ja' ya sk'an ya sle te Diose y te me'el tatile ma sk'anix. O te me'el tatile ya sle te Diose, te alnich'ane yan ban aya. Bi yu'un? Nopol xtalix te Cristoe. Pero teme jich ayotike repente, jpastik, jk'ambetik Dios ya spasotik revelar, amado hermano. ¿No será que ochix ala xch'uch' ta yutil jnajtik? ¿No será que ochemix ch'uch' ta yutil familiatik? Sin darnos cuenta, hermano. Porque la me jkal ma me ja'uk te físicamente xlut'lon nax och te xch'uch'e. Y tal nix a te la yalikix ta sk'op, ma ja'uk, hermano, teme och ch'uch' ta nae, ja' me yu'un te ja'ale. Pero hermanos, pero hermanos, ja' yali ja' te xch'uch' ini, ja' te sentido espiritual te xchi, te demonios te xchi, espíritus inmundos te xchi. Ay bal ix ch'in rebeldía ta yutil jnajtik, kermanotak. Ay bal ix ch'in binti yak ta k'ohel ta pasel ta yutil anaj te ja'at nax ana'oj. Y te Dios yilojat te bin a te ta k'ohel ta pasele. K'ambeya me xan te Diose, k'ambetik xan te Dios koltayel, yauk skoltayotik, kermanotak. Ak'a spasotik auxiliar, amado hermano. Ak'a spasotik auxiliar. Porque lom k'uxotik ta yo'tan, así como te pueblo yu'un en tiempos ta banti te sjajchotik ta yilel, amado hermano, hace muchos años envió una plaga. Pero como Dios es amor, a su pueblo le dijo: ¿Saben qué? Un cordero, mátenlo y usen la sangre y pónganla en la puerta. Que esa figura parece a la letra tau, o es como la letra tau, así, una N, que cubre la puerta. Es el sello, que si venía la plaga, venía el espíritu de muerte y miraba ese sello, no entraba en la casa en aquel entonces. ¿Y sabe qué? Te ventaja awu'un o te ku'un ta ora ini, amado hermano, es que ma ba yak atsakix ch'in cordero. Ah, mayuk stojol ku'un te ala cordero, ma xchat. Mayuk stojol ku'un te ala chije, ay wan xchihotik, entonces ban nax jta para que yu'un nax jpas aka'bel te jpuerta, te jventanae. Ahora, hermanos, te cordero ja' sbijil Kajwaltik Jesús. Te yak yalbel te sch'ich'el te cordero ja' te yak atsak por fe te sch'ich'el te Cristo te la smalix yu'un awu'un te ku'une te yakuk jtuuntik yu'un ya jpastik cubrir a te jnajtike, kermanotak. Y teme ay binti ayix ta yutil jnajtike, jk'ambeytik te mach'a la yak'ix sba, la spas sba ofrecer ta cruz ku'untike, akuk spastik auxiliar, amado hermano. Yu'un spisil te xch'uch' te te'ayaje yakuk xlok' bahel, kermanotak. Te yakuk xjajch ta okijel te ja'e. Yu'un k'alal ya x-okijix a te ja'e, ma ba ya xju'ix ya xnajin a te xch'uch'e. Porque la jka'iytik te enseñanza, amado hermano, el que se estanca corre el riesgo que ya xtal te xch'uch' ta ora naxe. Así es que te invitación la jkich'tik a'beyel a través de la palabra es que no nos estanquemos, hermano. Sigamos anhelando más, te xchihe. Jk'antik xan ya jnoptik ta lek te sk'op te Diose. Porque teme la jpas jbatik conformare, ya me jpas jbatik estancar abi. Y teme la jpas estancare, ya me xtal te chambajlame, kermanotak. Ya xk'axotik ta ora nax yan. Jich ya yal te sk'op te Diose. K'alal ya xjul ta stojol Saúl te bohl espíritu tikunbil yu'un Dios. Awa'iy, amado hermano. Te muk'ul ajwalil Saúl te xchihe, tsakot yu'un te chopol espíritu xchi. Pero mach'a la stikon talel te chopol espíritue, ja' nix te Dios la stikon talele. Te David ya stsak te arpa, ay awa'iy, amado hermano. Ya x-och stij. Jich ya xlekub k'inal ya ya'iy a te Saúl. Ya x-ijkitayot yu'un te bohl espíritu te xchihe. Solución, amado hermano. Ochix rana ta ana, ya hay ranas en tu casa, ya hay ranas en tu cama, ya hay ranas, amado hermano, en el horno donde se masa el pan. Solución ta banti Primera de Samuel 16, verso 23. La jkil ta yan versión te naxe, kil teme tey to ay. 16:23, jich ya yal: Y cuando el espíritu de parte de Dios acometía a Saúl, David tomaba el arpa y la teñía con su mano. ¿Y qué es lo que sucedía? Una vez que David, usted sabe que el pastor de oveja venía con su arpita, amado hermano, dice, empezaba, lo tañía, dice acá, a tocar pues con su mano. Y resulta que con esa melodía, con esa música, amado hermano, Saúl se sentía aliviado. Xchi. Ja' yal ta tseltal k'op, ya stsak te arpa, ya x-och, jich ya xlekub k'inal ya ya'iy te Saúl te xchi. Teme yak yalbel te sk'op te Dios ya xlekub k'inal, significa que te Saúle, amado hermano, mayukix sbujts' k'inal ya ya'iy, como och ch'uch' ta sna. Si interpretamos un poquito, amado hermano, significa, si la palabra de Dios dice que Saúl se sentía aliviado, significa, amado hermano, que Saúl algo le estaba pasando. No tenía paz, no tenía tranquilidad, amado hermano. Algo le dolía, porque dice aliviar. ¿Cuándo se siente un alivio? Cuando se enchila uno, ¿verdad? Y tomas algo bien fresco. Ah, Me enchilé, hermanos, dice. Pero tomas algo que quita el picor, se siente relajado, te xchihe. Atormentado ay te Saúle. Ya yal te sk'op te Diose, jul, perdón, k'alal ya xch'ul, perdón, k'alal ya xjul ta stojol Saúl te bol espíritu tikunbil yu'un te Diose, te David ya stsak te arpae, xchi. Ya x-och stij. Y k'alal ya la stij te arpa te David, ya la xlekub k'inal ya ya'iy a te Saúl, te xchi. Ya la x-ijkitayot yu'un te bol espíritue, te xchi. Away, amado hermano, ayix rana ta ja' na, ayix chopol espíritu te och ta yak sjimbelat como familia, ya sjimbelat ta awayib, ya sjimbelat, yak yuts'inbebelat te ja' banti ya xtal te awe'el awuch'ele, amado hermano, porque te horno ja' te ban yich' pasel te pane, y ja' te banti ya jtaj te jwe'el kuch'eltik ta awa'tel, hermanos. Y mayuk sbuts' awa'iy te sk'op te Diose, como te pan te yak yalbele ja' te sk'op te Dios ya spas representar ejuk, amado hermano. Bin ya yal ini, ya la xtijbot te ch'in músicae, y te chopol espíritue ya la xlok' bajel, xchi. Entonces, amado hermano, talukotik ta stojol te Diose. Ay, es que hermano, repente och ni wan xa te xch'uch'e, bayel wan xch'uch', ma wan jkojtuk nax, ay wan xchihotik. Pero teme la atajix ta ilel, hermana, hermano, en vez de que ya xnamijotik ta stojol Dios, la' ta stojol Dios. La' jpastik, amado hermano, jich te bit'il la spas te David, ya sk'ayojtay te Diose. Y te chopol espíritutike ya xlok' bajel. Qué bendición, hermano. En la alabanza, en la adoración, amado hermano, Dios se mueve, Dios desciende. Que no lo sintamos, eso ya es otra cosa. Pero porque uno es el que no se prepara. Ah, es que canta muy feo la hermana, el hermano. Ay xchihotik ta spasel juzgar te mach'a te k'ayoje. Pero no, hermanos, en vez de que nos metiéramos, y te ch'in rana te sjimbelat ya xlok' bajel, xchi, porque jich ya yal, amado hermano, interpretémoslo así. Te Saúl och te xch'uch' ta sna, y k'alal ya xjajch ta k'ayoj te David ya xlok' bajel te xch'uch'e, xchi, xich kaltik, amado hermano. Y jich ya xk'ot ta pasel ta ana te k'alal yak ak'ayojtay sok spisil awo'tan te Diose. Porque, hermano, lom bayel te bendición ya'bejotik te Diose. Jich ya xlekub k'inal ya ya'iy te Saúl, ya x-ijkitayot yu'un te bol espíritu, te xchije. Pero ya kil ta yan versión yu'un pajal ya jna'betik swentail a, kermanotak. Sucedía que cuando el espíritu malo de parte de Dios venía a Saúl, David tomaba el arpa, la tocaba con su mano y Saúl se calmaba. Entonces Saúl se calmaba. O sea que las ranas, amado hermano, lo volvían quieto. Algo le movía en su... Porque la Biblia dice: "Y Saúl se calmaba y se ponía bien", te xchi. ¿Cuándo se va a poner bien una persona? ¿Cuándo es que se pone bien una persona? Es cuando estaba mal. Estaba malo, pero ahorita ya está bueno. Entonces, hermanos, pero bin ut'il ya xk'ot ta pasel k'alal ya xtal te Diose. Te xchije te sk'op te Diose. Tocaba con su mano y Saúl se calmaba y se ponía bien, y el espíritu malo se apartaba de él, te xchije. Away, amado hermano, hay solución. Hay solución. Ma xawal, lajonix abi, hermano. No, hay solución. Según la Biblia, hay solución. Cantémosle a Dios. Busquemos a Dios. ¿En dónde? Aquí en este versículo dice en la adoración, la música, la alabanza, amado hermano. Y Dios va a quitar todo espíritu que puede estarnos atormentando. Toda rana que se haya metido en nuestra casa, en nuestra cama, en el horno, amado hermano, Dios lo quita. ¿En dónde? En medio de la alabanza, en medio de la búsqueda del Señor. Entonces, ¿usted padece de algo, amado hermano? ¿Usted está siendo atormentado de algo? ¿Sabe que tiene la solución en sus manos? Dios le está hablando hoy, me está hablando a mí, es que vengamos más en la presencia de Dios, y Dios, a través de su alabanza, a través de su adoración, sacará todo espíritu, toda rana que nos está atormentando. Amén. Último versículo ya kiltik, kermanotak, ta Lamentaciones 1:20, jich ya yal: Ilawil, xchi Jehová, te bayel ayon ta mel-o'tan, ya stij sba te jch'ujt, ya syuk' sba te ko'tan, como bayel la jtoy jba, xchi. Ta fuera ya yak' mel-o'tan yu'un lajel ta espada, Ta yutil ya xkuentajinwan te lajele, te xchije. Ya kiltik, kermanotak, ta banti teme ya jta ta lejel ta kaxlan k'op. Pero ya yal te banti ya sk'an te ya jnak' jbajtike, amado hermano, ta stojol Dios. El único refugio en tiempos que estamos pasando, amado hermanos, ja' te ta stojol Diose. Mira, oh Señor, que estoy angustiada, hierven mis entrañas, mi corazón se revuelve dentro de mí, porque he sido muy rebelde. Awa'iy, amado hermano. Ay bal ch'in rebelde li'i, ma me atoy ak'abik. Ay bal te mach'a ya xk'axon tay k'ope. Creo que kijitaytik te jujutul me ak'a jpas jbatik analizar ya yal li'i. Ya yal, porque te ya yalil te li'i te como bayel ya jtoy jba, xchi ta tseltal. Ay to ba mach'a ya stoy sba li'i, kermanotak. Ay bal mach'a ya stoy sba te ya skuy te ja' toyol y ja' pek'el te yermanotake o te spat chuhke o te yijts'in sbankilal. Ay to ya jtoy jbajtik, hermanos. ¿Cuántos se ponen rebelde de vez en cuando, hermanos? Usted no me vaya a contestar. Analícese usted. Teme ay to ya apas aba portar rebelde, cuidado. Ay me xch'uch'. Ay bin ora ja' te xch'uch'e ya ak'an jmil, más yak' sba ta milel ya xwil. Como ma me ja'uk te pokok te ya kaltik te sapo, ma me ja'uk. Como te ch'in sapoe xlut', juxjon ta be, ma bin spas. Pero te xch'uch'e ban tsak awil, ja' bal te ya xchuxtaywan, hermano Memo. Ay awil te xch'uch' ja' te ya slajp'aj ta pak'e. Xwil ba, ma ya taj ta tsake, porque yan a te pokoke ja' te muk' jich to spujile. Pero te xch'uch'e ala tut xlutlon ta wile. Ay xchuxtaywan teme och ta asite, mero chopolaj ayalik. Pero hermanos, kermanotak, hay rebeldía. Te xchi, bueno, mira, oh Señor, que estoy angustiada. Hierven mis entrañas, mi corazón se revuelve dentro de mí. ¿Por qué? Porque he sido muy rebelde, xchi. La spas reconocer ja' winik ini. Lo importante, amado hermano, en esta mañana, ja' teme ay yak apas reconocer ta stojol Dios te ay detalle awu'une, ay falta awu'une, amado hermano, aunque te ay xa te xch'uch'e, pero teme yak apas reconocer, yak awalbe te Kajwal, koltayawon. Ay jwokol, ma xtojobon, ch'ayemon. Entonces te Diose ta skuenta yutsil yo'tan. Ya me xtal, hermanos. Ya slok'es bahel te xch'uch'e. Ya slok'es bahel te espíritue. Y k'alal ya xlok' bahel, ya xk'oht ta atojol te bin a te la k'oht ta stojol te muk'ul ajwalil Saúl te xchije. Jich ya xlekub k'inal ya ya'iy a te Saúl, ya x-ijkitayot yu'un te bohl espíritue, xchi. Pero bin ora ja' te ya jlejtik te Diose? Bin ora ja' te yak apas reconocer te ay falta awu'une? Bin ora ya xlekubat, amado hermano, ya yijkitayat te bohl espíritu, ja' te yak awal: Kajwal, repente ayix ta yutil jna a te xch'uch'e. Repente ayix ta yutil jna y nok'o sjimbelon, repente ma jna'oj a, pero koltayawon te xchijate. Y te Diose, te espíritu yu'un te Diose, ya me skoltayotik, kermanotak. Ja' yu'un ja' sakube k'inal ya jk'ambetik Dios. Ak'a spasotik auxiliar, amado hermano. Ak'a spasotik auxiliar, mire, amado hermano. Te desánimoe ja' me te estancamientoe. Te desánimo ta stojol Diose ja' me te estancamiento, y en un estancamiento ya me xtal te xch'uch'e. Y te rebeldía ja' me, amado hermano, oportunidad yu'un te xch'uch' ya xtal ta jtojoltike. Entonces ay estancamiento, teme lajemix sbuts k'inal ya awa'iy ta stojol te Diose y ma mero xipinix awo'tan te Diose o xipinix ko'tantik te Diose, cuidado, tsajtaya me aba. Yakat me ta ochel bahel ta jun, es un pantano, y te pantano ya me xtuhub y ya xtal xch'uch' y wokolix me abi. Pero teme te ayotikix aje, kermanotak, ja' te bin ya sk'an ya jpastike, la me ka'iytikix: Ilawil, Kajwal, ayon ta wokol, ta skaj te lom chopolone, te xchije. Ta skaj te lom rebeldejone, te xchije. Ta skaj te jo'onix la jlej te jwokole, na'bon yo'bolil jba a, xchi ta k'op te jalwaneje, te a'bate. Jich ya yal: Mira, oh Señor, que estoy angustiada, hierven mis entrañas, mi corazón se revuelve dentro de mí, porque he sido muy rebelde. En la calle la espada mata, en la casa es como la muerte. Mayukix sbuts k'inal ya ya'iy. Es que soy rebelde. Por eso reconozco que por mi rebeldía ayon ta wokol, te xchi. Auxilio, Señor. ¿Y bin k'oht ta skuenta? Koltayot yu'un te Diose. A'bot bendición yu'un te Diose. Y ese mismo Dios, amado hermano, ya sk'an ya spasat bendecir, ya spason bendecir ja' sakube k'inal ini. Ja' yu'un pongamos sobre nuestros pies y le hablemos a nuestro Dios. K'opontik Dios, amado hermano. Mire, lo que vamos a hacer es que usted así en voz baja, usted le diga al Señor, porque hermanos, te Diose sna'oj te acondicione, sna'oj te asituacione, amado hermano. Dios conoce tu condición, Dios conoce tu situación, tu estado actual conoce Dios. Pero mire, no vas a hacer una gran cosa más que: Señor, si yo mismo he provocado este padecimiento, auxíliame. En Lamentaciones así dijo: sufro, siento que se revuelve mi estómago, siento que no tengo paz. Todo por mi rebeldía, dijo aquel. Y Dios lo escuchó, Dios le auxilió. Y la invitación queda abierta. Cada servicio, vengamos a la iglesia. Si usted está libre, si estás trabajando, Dios lo ve. La vez pasada le platicaba a mi pastor: es que, pastor, yo salgo tarde y a veces me da pena llegar. Y me dijo: llega. No importa la hora, pero llega. Hagámoslo así, hermanos. Saliste tarde, gloria a Dios. Pero ven, vengamos, amado hermano. Arrebatemos nuestra bendición. Jpastik arrebatar te jbendicióntike, kermanotak. Porque ay akal, ay ya xk'exawon k'oel, mach'a yu'un te k'exlale. Mach'a yu'un te bin wan ya yal te hermanoetike, ma ba ja' ya xtal apas agradar te awermanoe, sino que ya xtal apas agradar te aDiose. Ya xtal ale te bendición awu'une. Ay yu'un pasa tal fuerza. La' Dios ya yilat te esfuerzo yak apase y Dios ya spasat bendecir. Dios ya ya'bat te bin a te ya sk'an ya ya'bat yorahile, kermanotak. Ay wiche, kermanotak, teme ay awilojix te awokol ta yutil anaje, na'a me te ochem te ala xch'uch' tey aje. Pero te xch'uch'e ja' nax Dios ya xju' ya slok'es bahel jich te bit'il la jkiltikixe. Banti ya slok'es Dios te k'alal yak aleje, k'alal yak ak'ayojtaybe te yutsil sbihile, te k'alal yak apas reconocer te ja'at nix la awa'bey o la ajambey puerta te xch'uch' te jich och ta yutil te anaje, te jich och ta yut ta banti te awayibe, te jich och a te banti ya yich' pasel te we'el uch'elile. Te jo'otik nix la ajambetike, porque mayuk mach'a yan, es que ja' ma'uk, hermano, jo'otik nix. Lo fácil es que ja' ta smul te jmojlole ja' la sjam puerta. Jo'otik nix, hermanos. Jpastik reconocer ta stojol Dios y Dios ya spasotik bendecir. Jtatik Dios, te ayotik ta ch'ulchan, ayat ta ch'ulchan, ya xnojpojotik ta atojol ta ora ini ta sk'anel auxilio, socorro. Koltayawonkotik ta tuhlutuhl sok ja' kermanotak k'ini. Teme ay rebeldía ta jkuxlejalkotik, teme ay ya jtoy jbajkotik, Kajwal, awiloj, ana'oj atukel. Pasbonkotik perdón. Pero lok'esa me bahel te chopol espíritu te ochem ta jkuxlejalkotike, Kajwal. Teme ay la awilix kuxul Dios te ya jpas jbajkotik estancar, te ya xlaj sbuj sko'tankotik ta slehel te ach'ul k'ope, pasa perdón, Kajwal. Pero a'bonxankotik sbuj sko'tankotik ta slehel te ach'ul k'ope. Lok'esa bahel te binti chopol espíritu te ya ya'bonkotik estancamientoe, Kajwal. Yu'un ma jk'ankotik te ya xnajin bahel xch'uch'etik ta jkuxlejalkotik o ja' te chopol espírituetike, Kajwal. Kajwal, koltayawonkotik ta tuhlutuhl sok ja' pueblo ini te lilamal ta ye'tal awoke. Ta spisil kermanotak te ya ya'iyotik ta radio sok ta redes sociales, Kajwal, manchuk jok'on jk'oblalkotik te nojel xch'uch' ta yutil jnajkotik, te manchuk jok'on jk'oblalkotik te nojel xch'uch' ta banti ya xwayonkotik, te manchuk ya x-och te xch'uch'etik ta banti ya yich' pasel te pane, Kajwal. Ja' wokol ya kaltik ta atojol icheme ini, jtat. Koltayawonkotik ja'at te spisil ya xju' awu'une. Koltayawonkotik kuxul Dios te ja'at ay awu'ele, Kajwal. Ak'bonkotik te selloe, kuxul Dios. Ak'a jtajkotik, ak'a jtajkotik euk, Kajwal. Na'botkotik yo'bolil jbajkotik a, kuxul Dios. Kajwal, yu'un ya jk'ankotik te sello, ya jk'ankotik te ya yich' abeyel sbinahul te sti'il te naje, yu'un manchuk ya x-och a te chopol espírituetike, Kajwal. Ja' wokol ya kal ta atojol iche, jtat, te ja'at nax muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Padre, en el nombre de Jesús, auxílianos, socórrenos, Padre. Cada familia, cada hermano, cada hermana que representa una casa, Señor, auxílianos, socórrenos, papito lindo. Abra nuestros ojos espirituales y podamos darnos cuenta si alguna rana se ha metido en nuestra casa y nos está atormentando, Señor. Pero también, Señor, danos esa revelación, papito lindo, que donde podemos hallar la solución, la respuesta y la ayuda es buscándote más a ti, Señor. Mueva todo corazón, todo pensamiento, quebranta todo corazón duro, Señor. En el nombre de Jesús te lo pedimos. Amén, amén y amén. Kermanotak, te la jko'tantik ta skuenta te tseltal, ta skuenta 28 minutos, ya jajch te schebal servicio, ta banti.